Yn rhan ucha'r prif gylch, yn y gogledd, ni'n edrych ar gystadleuaeth yr Ailhyfforddi Ceffylau Rasio. Y ddau sy'n beirniadu'r gystadleuaeth yma, Wyn Morris yn edrych ar y cydymffurfiaeth a Mr Richard Telford yn edrych ar y marchogaeth. 6 yn y gystadleuaeth yma, a'r ddau'n cael golwg fanwl ar y 6 sydd wedi dod i rhan ucha'r cylch. Ydy, mae fe'n dod i ben lyd. Mae'r gystadleuaeth yn dod at y diwedd. Mae'r ddau feirniad, ni'n gweld fan hyn, Richard Telford yn yr jacket a'r jodbers, a'r wrth i ochr, tipyn bach llai o seis. Wyn Morris wedi gwneud i gwaith, hala'r dosbarth mas, y 6 mas i gael cibolwg bach arall. Ac unwaith eto pwysigrwydd yna o y reolaeth gan gofio beth yw cefndir y Ceffylau Rasio yma, y tân yna sydd wedi bod yn nhw eriod i fynd a cael ei ail-hyfforddi wedyn i gael disgyblaeth hollol wahanol. Odi wir. A beth sy'n diddorol i fi, dwi'n dim marcs yn y dosbarth hyn, dyw'r cwmni sy'n rhedeg y dosbarthu yma, maen nhw wedi dewis ddim wneud marcs fel o'n i'n egluro am yr adrannau Cymraeg o dan gyfrwy. So mae bwysig bod y ddoi beirniad yn gallu siarad iddi gilydd a penderfynu. Mae digon o brofiad ar ddoi hyn. Fi'n siŵr bydden nhw'n gwybod yn gwmws beth sy'n eisiau yn gyntaf. Mae'r ceffyl bach oedd ar y brig, y pwl cyntaf, yn nifel arbennig yn lygad i. Hwn i ag eiffe aros na. Welais i ddim bod e'n neud yn byd o rong. Felly, efe achos fel mae wedi ymateb o ran y marchogaeth sydd wedi mynd â deligad i neu y cydymffurfiaeth? Y ddoi beth. Y ddoi beth yn gryf. Mae'r ddoi bart yn bwysig, ond mae fe'n geffil pert. Mae'r corff, mae'r confirmation yn iawn. Ac mae'r person sy'n y perchynog wedi droi y mas yn berffaith. A dyma fe tu flaen i ni nawr. Golwg ar y number, felly ni weid pwy yw e. A mae hwn yn batrwn da iawn. Does dim gair arall amdano fe. Mae'n cael pat bach, a di wedi cael pwl mewn i'r cyntaf. O, di wir. Ti ddim mor bles a ti'n dod yn ail yn dy fe. O, di wedi colli lligad bach fyd. O, di, mae un o'i lygad wedi colli lligad rhyw ffordd. O, di, ni'n gallu gweld yr ochr hyn, dim lligad. A dyna dipyn o dest iddo fe fyd, dim ond gallu gweld un ochr. Da iawn. Ac unwaith eto yr ymateb yna ar ymddiriedeth sy'n rhwng yr un sy'n hyfforddi a'r ceffyl. Odi. Na, mae hwnna'n real USP bach wedyn ni. Felly, Anne Cathwa? Na fe, i fi Bottarelli, Anne Cathwar, Nawr, 2009, ti'n gallu gwneud y maths? Pwy o dran i hwn? Dros 10, anyway. Wy'n gwybod ni, a wedi cael ei fagu wrth y march Turtle Island, a mas o gaseg o enw Money for Buttons. A Victoria Bertorelli, y marchogaeth. O'n i oeddi'n ferch i Tracy Bottarelli sy'n enwog iawn yn De Cymru. Ti'n bod penderfyniad bach da fyna, yn y farn i, mae'r geffyl na'n arbennig. Yn 2 mlwydd ddod. O, diwe. Mae wedi cymryd gymaint o amser yna i ti wneud y mas. Well na fi, anyway. Na, dim yn rhwydd, achos fel arfer amser ti'n mynd mewn i cylch, wyt ti'n cerdded ar crowd i gyd ar yr ochr mae'r geffyl bach na wedi colli lygad. So, digon anodd i'r geffyl bach na, a tymod os o'n i watcho fe yna, tymod mae fe'n sefyll, mae fe'n tilto i ben a edrych mas o'i lygad bach, mae'n gallu gweld mas o. Dim yn rhwydd. Da iawn fe. Felly gewn ni weld os mae dyma'r drefen fydd yn aros i ddiwedd y gystadleuaeth. Dwi'n gobeithio.
Mae'r hat I ffwrdd ar 2 feirnied, a Mr Richard Telford sydd wedi bod yn edrych ar yr elfen farchogaeth o'r gystadleuaeth yma yn llongyfarch yr un sydd wedi dod yn fuddigol ac I frig y gystadleuaeth, Anne Catoir, yn berchen I Victoria Bertolelli, a llongyfarchiadau mawr iawn iddi hi. Wedi cael dornod arbennig a cheffyl arbennig gan gofio bod yr un sydd wedi dod i'r brig wedi colli ligad, Rob. Ie, ond mae'n sefyll mas I fi. Mae fe'n sefyll mas yn y pictiwr bach na. Mae hwnna yn I fel pert, a wrth gwrs mae rhaid cofio. Mae sawl jobyn bach i'r Ceffylau Rasio yma, ond siow yw hwn, a mae rhaid bod nhw yn geffyl da o rhan siow. Wrth gwrs bydd mae bob dosbarth fel hyn sydd tu flaen I ni yn qualifier am rhyw final yn rhyw sioe arall. So fe eith y boi bach hyn ymlaen I gystadlu yn y final. Wi o hyd yn pyslon yn fenni, faint o raso nath hwn, a dwi'n ennill tym bach. Sa'n ni'n gael tym bach mwy o wybodaeth, ti'n gwybod? Mae cefndir y ceffyl yma'n ddifyr iawn yn dwi, gan gofio mai rasio o nhw a bod na fywyd gwahanol iawn iddyn nhw bellach. Beth yw'r bywyd na wedi bod fel yn dyfe, ti'n gwybod? Dim yn rhwydd byd Ceffylau Rasio. Byd bach digon tywel I gymaru yn y cylch gyda fe heddi. Ac yn cael ail gyfle. Ie, dyna'r pwrpas y dosbarth. A gwaith gwych yr elusen, achos elusen yw yr Ailhyfforddi Ceffylau Rasio. Anne Catoir yn eiddgar eisiau mynd a dangos I hunan. Ie, odi. A dyna ni yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth Ailhyfforddi Ceffylau Rasio i'r gaseg neu'r adfarch dros 4 blwydd o'd. Anne Catoir ac yn berchen I Victoria Bertolelli. Wrth gwrs, mae'n rhaid cofio, taw dim ond un o 2 dosbarth yr Ailhyfforddi Ceffylau Rasio I ni'n gweld fan hyn. Mae yna ddosbarth yn cylch arall ar y maes sydd yn wneud nhw I neidio fyd. Ac fe eith Anne Catoir, dyna enw. Wy'n trio pyslo beth mae fe'n meddwl, ond fi siŵr yn meddwl rhywbeth I rywun. Yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth yn byw. Llongyfarchiadau gwresog I Anne Catoir yn berchen I Victoria Bertolelli ac yn dod yn fuddigol yng nghystadleuaeth yr Ailhyfforddi Ceffylau Rasio a caseg ag adfarch dros 4 blwydd o'd. A gwrth I bodd yn yr heilwen yma ac yn dangos I hun o flaen y gynulleidfa.